Иртнине асра тытса ӑна упраса пырасси, халӑхсен хушшинчи туслӑха ҫирӗплетесси, пӗр-пӗрин культурипе паллашасси. Чӑваш Ен тӗп хулинче халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче эрмен культурин кунӗ иртрӗ. Уява килнисем халӑх музыка инструменчӗсене итлерӗҫ, ташларӗҫ, наци апат-ҫимӗҫне тутанчӗҫ. Халӑх инструменчӗсен кӗвви тӑван ҫӗршыва аса илтерет. Вӑл кашни килекенӗн чунне тивет. Пысӑк ҫемьесенче пурӑнма хӑнӑхнӑ эрмен халӑхӗ хӑнасене яланах хапӑл туса кӗтсе илет. Ҫавӑнпа кирек хӑҫан та вӗсен сӗтелӗсем ҫинче тутлӑ та техӗмлӗ апат-ҫимӗҫсем. Хальхинче те ҫаплах пулчӗ. Республика шайӗнче наци культурисен кунне ирттерни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ку питӗ кирлӗ. Пӗтӗм Чӑвашра пурӑнакан халӑхсене Эпир калатпӑр ӗнтӗ, пирӗн 128 нацисем Чӑвашӗнче пурӑнаҫҫӗ. Кашниех мирлӗ, пӗр-пӗринпе юратса, пӗр-пӗринне хисеплесе пурӑнни, ҫавӑнпа лайӑх пурӑнни питӗ кирлӗ. Уявра Миша Григорянӑн куравӗпе те паллашма май пулчӗ. Унӑн кашни ӗҫӗнче Арменипе Чӑваш Ен ҫыхӑнӑвӗ курӑнать. Икӗ халӑх мӗн авалтан туслӑ пурӑнать. Эрменсемпе чӑвашсен туслӑхӗ куравӑн тӗп темине палӑртмалла.